Paradis hérétique. Nul homme ne sait, tant qu'il n'a pas souffert de la nuit, à quel point l'aube peut être chère et douce au cœur. Bram Stoker. La famine crée l'angoisse et fracture la vaillance de la pudeur. Elle déstabilise les émotions et dévaste la raison. La famine est l'épouse de la violence. Elle se sert de la tentation et des frustrations pour empoisonner le cœur du condamné. Une fois qu'on a chuté dans le piège, on est la première victime de soi-même lorsqu'on succombe à l'ivresse de l'autodestruction. On n'est pas apte à pouvoir pleurer les cendres du carnage, ni à compter la lignée de tombeaux qu'on a fait éclore, par mégarde, d'une innocente souffrance qui ne fut jamais prise en compte. Il nous faudra traverser l'orage des enfers pour arriver à percevoir la dramaturgie des choses et entendre la conscience nous révéler avec lucidité le listing de nos fautes accablantes mais impossibles à ignorer. Les mensonges élèvent les paroisses et les cantiques orchestrent la chorale de l'hypocrisie et l'ecclésiastique. L'air est emmuré dans nos peurs, l'oxygène de l'homme fragilise nos ailes, et nous jonglons avec allégresse entre nos pleurs et l'amertume d'un épuisement dépressif. Le paradis est un jardin d'hérétiques qui fleurit d'âmes maléfiques, malsaines, machiavéliques, meurtrières, ou encore des âmes vicieuses qui ne savent parler qu'à travers des vèbres opportunistes et ambitieux. L'amour a décidément assassiné chaque ange vertueux. Perdre tout espoir n'est qu'une issue salutaire. L'éternité nous a trahis. En nous invitant aux excès du sang et des festivités de l'enfer, nous avons trouvé un moyen de pouvoir nous oxygéner et subvenir à maintenir le trafic de douleur qui bouillonne en nos veines. C'est en observant ces démons sulfureuses et sublimes que nous avons encore le désir d'exister. Je rêve de danser dans les flammes de cette fille, je rêve de caresser ses rêves à elle. Mais le parfum de la vie est réservé exclusivement aux hérétiques et aux milliers de menteurs. L'amour est un mensonge, l'amour est une souffrance. L'amour est un sentiment de mort lentement honteuse. Le paradis n'est que dérisoire, il est mon arrêt de mort dévastateur. J'ai beau hurler la vertueuse jouissance du baiser sensuellement érotique avec cette demoiselle de la perdition éternelle, dans mes pensées et mes prières désireuses d'amour charnel. Dieu n'a que faire de moi, il n'entraînera rien d'autre que le son de sa gloire. Dieu aime regarder le narcissisme jovial du soleil, lequel est habitué à flatter son éternelle majesté, pour grappiller quelques miettes et louer un emplacement le plus VIP possible dans le royaume des cieux. Depuis des millénaires, nous devons resquiller la messe. Nous nous faufilons dans la foire distrayante des brasiers du royaume des ombres, où nous avons un brin de rigolade et un petit instant où nous oublions l'apocalypse de notre immortalité. En enfer, je peux enfin rêver à elle et je peux m'assoupir dans le cabaret où elle danse avec frivolité insolente. En enfer, je peux croire qu'il est possible de faire l'amour avec elle. Je peux enfin croire qu'elle peut faire l'amour avec moi sans demander si j'ai de quoi payer son visage souriant qui me regarde. En enfer, je pense que j'ai le droit d'avoir un peu de vie, mais au paradis, je sais que je ne suis qu'une poussière d'esclaves, dont l'obéissance est soumise envers ceux qui punissent mes sentiments. Suis-je esclave? Suis-je aguerri? Suis-je plus fort? Suis-je bête de croire pour être dupé à la ruse de l'émotionnel? Si le cœur a ses raisons que la raison ne connaît point, alors il est aussi vrai que le baiser envoûtant des ténèbres soit accordé par Dieu lui-même à ses anges déchus. Des anges déchirés par amour et bouleversés par le sang contaminé de la vie. Tel un réconfort de mort. Le calice des princes est une gifle glacée du ciel envers la croix sur le mont Golgotha. Un crucifix qui s'enflamme dans la fusée et l'hérésie. Dans l'abnégation absolue des psaumes, je crois au déclin démocratique du ciel et j'écris le poème révolté du blasphème. Si la croix pleurait de sanguine le pardon de Dieu, l'enfer accueillit ceux que le ciel a défaits dans l'agonie complète. Dieu ne cessa de nier ses gestes et ses actes. Bien des êtres célestes et autres créatures de la nuit ont embrassé langoureusement les ténèbres pour traverser les enfers. Les rivières du Styx ont en pèlerinage de nombreux randonneurs en quête d'un instant de paix, loin des tumultes à l'excès des cieux. Allons tous ensemble en enfer chercher un peu d'eau pour hydrater nos maux de douceur existentielle. Passer l'éternité à déposer des chrysanthèmes, compter les siècles à travers la démence de chaque seconde, traverser l'immortalité en ayant un pied dans la tombe, recycler l'air cloîtré dans le cercueil pour respirer, décrire les éclipses et peindre l'apocalypse en me perdant dans les charmes et les flammes de cette fille.
Mes ailes vacillent d'envie, elles frémissent de désirs sulfureux. Mes ailes sont troublées par un paradoxe où se conjuguent la jouissance et la souffrance. Mourir à travers soi-même, laisser la mélodie neurasthénique atteindre l'esprit, succomber à ses émotions et répondre à ses excès. Fuir les prières et chercher exil en enfer afin de pouvoir respirer quelques instants. Oublier d'être l'esclave des dieux et apaiser mon âme chez les anges blasphématoires d'en bas, juste le temps de vivre dans un songe où j'imagine faire l'amour avec ma belle déesse de l'enfer éternel. Suis-je esclave? Suis-je aguerri? Suis-je plus fort? Suis-je bête de croire pour être dupé à la ruse de l'émotionnel? Enlacer le feu, jouer avec les flammes, embrasser avec sensualité le brasier de l'hérésie, galocher avec sadisme le soufre du bûcher. Danser avec les fantômes et remuer la marque sanguine de mes plaies. Jouir dans l'embrasement des peurs et devenir son propre cauchemar d'enfance. Masturber ses angoisses et baiser furieusement avec la folie. Exorciser la souffrance, dépecer la terreur, se badigeonner le visage avec l'apocalypse, effrayer Madame Démence et grandir dans sa propre sentence. Se faire peur à soi-même à travers son propre décès, toiser l'infernal inquisiteur par sa prose névrotique, s'apercevoir qu'on est parvenu à être la hantise de ses propres diables, subjuguer la dépravation en léchant ses cicatrices, tout juste scarifié à vif, embrasser la demoiselle dépressive et surpendre son passé, alors que les insolents valsent gaiement dans l'idiocratie, l'enfer a basculé, l'enfer a vacillé. Croque-mitaine de la défiance, cloîtré dans un cercueil carcéral. D'une enivrante colère, j'ai craché sur ce lointain linceul satiné, celui d'un exil au-delà des barrières frontalières des enfers. Privé des joyaux de l'insouciance, j'aime vous effrayer avec insolence. J'aime martyriser vos somnolences avec effronterie et effervescence. L'enfant traumatisé aux rêves brisés, l'enfant violé par vos pires reflets, l'enfant terrorisé, traumatisé et dévoré par ses blessures, est à présent l'inquisiteur attitré. Nul exil n'est permis. Je suis condamné à être cloîtré dans ce brasier enjoué des vanités, ne point m'aventurer au-delà des frontières d'un enfer où ma fratrie et moi-même porterons le deuil. Je l'aimais, et pas pour la façon dont elle dansait avec les anges, mais je l'aimais pour la façon dont l'unique entente de son nom pouvait faire taire mes démons. Christopher Poindexter. Superbe plume, et bien que la lecture soit longue, elle n'est pas fastidieuse. Pour moi, une belle découverte, celle de Vincent Blenay, cet auteur de prose poétique, à lire et à relire sans modération. Rebecca Vogel, écrivaine.